Directorate of Medical Education Officer sok paika tambai ke sing Director malna paika sing sabino je NEET 2026 UG ni bagai je exam payment yak lowo tabu je applying state ni singoro singboni provisional jada candidate je exam runner ni boni list ongkhoma nukha aron bisung sungnukha koyekjona je title kri hini tongo Mina Thangel aboro Tripurani ST list of khobjagya kintu hapono boroni oron ke sungnukha o je list of ST khobjagi tong gabono sungbongno side paika information ni paika director dongno je o je title kiri Mina Thangel rongno check khlainani bagi borok oroni ST ya je jangani phono ST tung borok Tripurani ST naimaya lini sungbongno abon saka ta borok kograka assurance raka borok pura scrutinize khlainai kamke check khlainai no borok je Tripurani ST eligible tongnai borok no mannani borok abon nainai hini borok sunno kograka tai kaisa sunukha khoroksa candidate bo binbung Julia Chakma hani nai bini sunukha Mizoram bo bini bumung tong liso tai Tripura bo tong gabono bo sing check lainani saka tamni bagi kake kani jaga to ngimania gabono bo sing check lainani bagi bongno koikha amakin sing tabuk travel department bo rinai amorono check lainani bagi Chakma মানে আমাকে পক্ষে Tripura মিটার নাকি মিজোরাম মিটার আসল abo sung samia bo Mizoram ni dana Tripura ni Chakma da samia kenu bin bumung sunglukha je first provisional list Mizoram ni arabo sunglukha bin bumung tongo tai second provisional list Mizoram ni wo so arabo nukha je need use ni 2026 so bini arabo tongo tai Tripura wo sunglukha je applying state Tripura wo ike bin bumung bahage duita tongo kahe Mizoram bung tonga Tripura bung tonga sini babon wala mani ka bain sin complain paika takbor abon check khlaibene scrutinize khlainai borok jodi oroni ekare nori rohojang nai